Питукасси тӗлӗнчи ҫӳп-ҫап вырӑнӗ халӑха каллех калаҫтарать. Ыйтӑва республика Пуҫлӑхӗ тунтикунсерен ирттерекен ларра та хускатрӗҫ. Питукасси тӗлӗнчи ҫӳп-ҫап вырӑнне тасатса тирпейлеме федераци хыснинчен 331 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ун валли подряд организацине суйласа илмелле. Ака уйӑхӗнче электронлӑ майпа аукцион ирттернӗ. Темшӗн вӑл ӑнман, ҫавӑнпа та тепре ирттерме тивнӗ. Анчах та ун пӗтӗмлетӗвне монополипе кӗрешекен Федераци службин управленийӗ пӑрахӑҫланӑ. Нумаях пулмасть Шупашкар хула администрацийӗ уҫӑ аукцион ирттерсе ҫӳп-ҫап вырӑнне тасатса тирпейлеме «Автодор» пӗрлешӗве суйласа илнӗ. Нарӑс уйӑхӗнче ҫеҫ йӗркеленнӗ предприятин устав капиталӗ пурӗ 20 пин тенкӗ кӑна-мӗн. Унти ӗҫченсен уйӑхри вӑтам ӗҫ укҫи те 4 пин те 600 тенкӗпе танлашать. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев компани тӗлӗшпе шанӑҫ ҫуккине каларӗ. Пирӗн тӗллев – Питукасси тӗлӗшпе йышӑннӑ проекта пурнӑҫа кӗртесси, тахҫантанпах канӑҫ паман ыйтӑва яланлӑхах татса парасси. Конкурс ӗҫне тивӗҫлӗ ирттермеллине каларӗ вӑл.